Arjutha nang jong si ning hang he pulote nang te than thak non ning duk jin pen koan lo neta kidu po nang chini ni det tahai ni ningar lo koan si nang phan nang kache mathama kai kita ni ka phere su do nang ne phan nang ote kang bup na ni lahai matha dam lo pulote ni do joy po lam ta ning jing tung te bon ta nang jong si ne phan nang ga ching ki ke lag lo pulote sang ji te sang ta me athe ke ne kaya long do pen ta ning arong ave pulote kopi chong hoi po